Barreta Express. Nagtalikod na sa kinaaban sa edad na 53 anyos si dating Congressman Rolando Andaya Jr. Hindi pagkatapos na magbadil sa iyang payo. Ang pagkagada ni Andaya isinapubliko kan sa iyang mga aki sa paginaman kan Facebook post. Daima nagtao pa nin anuman na detalye ang pamilya kung anuan na naging dahilan kan pagkagada ni Andaya. Si dating Congressman Andaya nagserbi bilang House Minority Floor Leader kan 17th Congress, si naging Budget Secretary puon kan 2006 sagkod 2010 na sa administrasyon ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Nagkandidatong gobernador sa Laogan, Camarines Sur asin dai pinalad na ng gana ka nagtalikod na eleksyon. Si dating Congressman Andaya o nabalo pagkatapos nabawian in buhay sa iyang aguman Marisa Andaya sa helang na kanser. Aragad sa report na pinagpaluwas ni Police Captain Antonio Pierre Jr., Acting Station Commander Canaga City Police Station. Sabi si Andaya nagbadil sa tuong sentido. Nangyari na suicide sa residente kaini. Bukan mga Andaya duman sa Avocado Street, Corner Pomelo Street, St. Jude, Orchard, Concepcion Grande sa Ciudad Canaga. Nadiskubre ana sa iyang hawakan sa iyang personal assistant na si John Mark Patrick Sinyar. Na nakahandusay sa iyang kwarto alas 7 nin aga kaasod mantang na-report ang insidente sa pulis pasado alas 10:20 na nin aga. Nakadangog nin alingaw-ngaw nin putok halis sa kwarto ni Andaya asin kada dumanan. Nahiling ang hawak na mayo na ni na buhay asin may tama sentido ang dating congressman. Barreta Express.